Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, nibak uroe nyoe, topik nibak malam nyoe adalah menceritakan kisah-kisah yang agak horor yang na di kejadian pada-pada boh tempat. Jadi, nyang phon dilée akan taceritakan di daerah Seulawah inan, daerah untuk jalan jak keudeh u Banda Aceh, daerah Tutu, Tutu Gantung lé, Tutu nyan nan. Oh, jadi bék lé nyang bak Tutu nyan, cerita tentang pat laén lé. Jadi, yoh awai na pernah kejadian di kamoe ngon rakan-rakan berarti daerah Limong di kamoe. Jadi, masa nyan di kamoe acara bakar-bakar malam nibak neuheun di daerah Aceh Utara, daerah nyan daerah Sawang keunan. Jadi, masa nyan kamoe limong mantong sikula, kira-kira glah 2 SMA. Nyan, bah. Jadi, dikarenakan deungon kamoe, rakan kamoe panen neuheun cerita jih nibak uroe nyan. Jadi, jiundanglah kamoe ngon sikula inan untuk menghadiri acara panen neuheun nyan. Jadi, malam nyan kamoe jak mandum keunan u rumoh rakan nyan. Dan langsung ju kamoe langkah keudeh bak neuheun jih. Bah, na deuh su nak, jih ka kalon ka. Deuh. Jadi kamoe langkah ju keunan nibak malam nyan kira-kira poh 9 malam. Poh 9 malam. Memang situasi untuk langkah tajak keudeh u neuheun nyan harus talewati cuma saboh jalur. Cuma saboh jalur untuk troh keunan bak neuheun nyan. Jadi kamoe langkah ju keunan. Memang inan le that bak kayée, bak kayée nyang cukup raya. Memang luar biasa bak kayée raya-raya mandum raya. Jadi kamoe langkahlah keunan. Jadi poh 9 kamoe gohlom mulai acara, berarti senter na saboh, panyöt raya nyan na saboh, segala macam lah alat untuk supaya mak ditakalon watée tapikheun tapanen neuheun jih. Jadi paih poh 12 malam ka keuh, kamoe ka mulai acara, berarti ban limong grup keunan ulang neuheun jih. Berarti kon deungon cara untuk tajéh ie, kon untuk taputôh ie, tapi kamoe na nyang ba jeue keunan dan na nyang ba sawok, macam-macam lah, meunurot keahlian masing-masing. Jadi lam poh 12 nyan tiba-tiba kira ju ujeuen. Ujeuen cukup raya, memang cukup raya ujeuen. Memang ban-ban ujeuen agak suasana jih agak lepi-lepi meunan. Tapi tiba-tiba meuseuuem di na. Seuuem luar biasa seuuem lam neuheun nyan kira, lam ujeuen nyan di dalam neuheun memang seuuem luar biasa. Luar biasa seuuem kira. Jadi kamoe pih hana hira sapeue, hana teuingat ada kejadian lagée nyan kira ju. Jadi tiba-tiba kira ju deuh teuh bieng. Anu mata mirah, mata ukuran, tapeugah ju ukuran raya bieng nyan berarti meunyoe taumpamakan na ubé pikheun, ubé kulkas na, ubé kulkas dua boh pintoe. Nyang ba raya bieng nyan. Jadi deuh aneuk mata kira ju siblah-blah ubé tapeusi. Nyang ba siblah-blah di mata di bieng nyan. Tapi kamoe hana teuingat nyan peue teuma keujadian, hana teuingat. Berarti jak teuk ngon sidroe, rakan sidroe. Cok tarék. Ditarék lagée biasa ju peuék keunan u darat kira ju. Lheueh peuék u darat berarti péh inan dua geuh saho, koh dua geuh saho. Cuma kamoe lam lhée nyoe hana rhoh umat. Hana rhoh umat bieng nyan. Jadi di rakan sidroe nyan ka mulai yue koh-koh na lhée inan, berarti dipeukeun dua inan ka ikoh-koh, karena nyan takira tuan rumah lah nyang ahli nyang po neuheun. Jadi nyang peugah keureuja nyang keu po neuheun nyan ju dua ngon awak gampông jih. Tapi tiba-tiba, alèh koh mandum segala macam ka siap mandum, nyan hana teuingat sapeue lom. Hana teuingat bahwa peue kon bieng nyang raya that, pokoknya hana teuingat. Nyang teuingat berarti hai kamoe teuingat berarti mungkin nyoe cit, mungkin bing jih raya-raya mandum laju. Ka keuh meunan laju. Ka lheueh koh-koh berarti tagun. Tagun laju. Jadi warna hana beurubah-beurubah, mantong lagèe sot inan. Lagèe sot warna hana beurubah-beurubah. Cuma berarti kamoe nyan limong berarti model tagun ngon kayèe meunan. Tagun ngon kayèe. Jadi keulileng lah mandum, berarti beulangong jih hana that rayeuk lah. Biasa-biasa mantong. Jadi teungoh preh-preh masak sekitar sijeuem. Kalon teuk mantong lagèe sot cit, hana perubahan, berarti tagun ngon mi. Jadi mi sarimi, Maggi. Jadi di mi nyan hana masak-masak, kreueh. Lagèe biasa cit, lagèe phon tapasoe keu lagèe nyan sabe laju. Kreueh hana masak-masak laju. Ka keuh ka habéh kayèe, tamah kayèe, teut lom, tamah kayèe, teut lom cit laju. Tapi nyang aneh kira laju, sukut trép ka hana masak-masak di mi nyan, lagèe-lagèe sot. Tiba-tiba kira laju, sidroe-droe lé, phon lé rakan lôn lé. Ikalon teuk paih di likot, nyang po neuheun nyan deuh ureueng meugeureumbang ôk meunan. Cukôp meugeureumbang ôk mata sineuk hana. Na sineuk berarti, nyang berarti mata nyoe berarti teusu luwa meunoe. Meunurot jiceurita ngon lôn nyang kalon nyan. Sineuk teuk teubli meunan kira laju. Ka keuh ijak ju likot peugah adong ié. Tiba-tiba ngon nyang keudua pih ka ikalon lagèe nyan cit. Lagèe nyan cit, alasan aneuk seutôt sijih adong ié. Wajib sidroe-droe. Jadi droe ku paih masa nyan memang hana deuh sapeue, tapi ka meurasa meulaén nyoe. Masak mi ka 4 jeuem hana masak-masak. Ka meulaén. Jadi wak seutôt teuk ngon jih. Lheueh seutôt berarti meurumpok ngon nyan ka keuh pakat plueng lah cerita jih. Ka keuh kuplueng yoh awak lôn hinan, pih kheun peuet, ban peuet berarti ya. Hai mandum keulimong ka. Tinggai nyang po neuheun nyang hinan. Plueng teuk keunan laju. Lheueh plueng berarti kamoe pih hana jeuet iwang lé laju. Jadi, éh ju hinan bak rakan sidroe teuk nyang ureueng gampông hinan. Éh ju hinan. Singoh jak eu teuk. Paih eu teuk di rakan nyan ka meukuboh babah. Nyan ban jadi hana tapeugah peue nan teumpat nyan kira juga. Karena nyoe cerita hai pengalaman kisah pribadi cit keuh. Jadi ba teuk keudeh bak ureueng carông, hai bak ureueng jeuem raja. Rupa jih masalah jih nyang keuh bing nyan, bing raya nyan kira jih. Asoe kheun, asoe teumpat. Mungken lagèe nyan cerita di kawasan nyan kira jih. Jadi mungken meunyo na rakan-rakan nyang laén, na neuk keuneuk panen-panen neuheun malam, meunyo na keujadian-keujadian aneh, biasa jih bak binatang, bak binatang boh eungkôt ataupun jih nyang aneh, ju nyang bèk garuh meunan jih. Nah, sebagai peringatan mantong, sahabat, pengalaman kamoe awai lagèe nyan jih. Nyan ban rakan-rakan cerita horor nibak malam nyoe. Semoga saja nyang lôn ceritakan nyoe jelas laju. Man hada nyoe pih agak teucerita agak dua-dua baju na laju. Ka trép that keujadian. Oke, rakan-rakan mandum, ka jeuet nyoe mantong sekian kisah horor. Mungkin malam singoh akan teucerita lom masalah kisah horor nyang leubeh ngeri lom. Dan bahkan lôn pih agak iyo kubacut nyang kucerita nyang teuntang nyang akan kuceritakan untuk malam singoh. Nyang bèk tuwoe neu-share mantong video nyoe. Mungkin mangat jeuet pengalaman bagi ureueng-ureueng nyang panen teungoh-teungoh malam. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.